test żelazka wpłynie ze znanej sieci na A. No i co? Elegancko. Na dyskotekę można iść. Po górskich przygodach nareszcie czas na Adriatyk. No długi był ten wyjazd z TED. O 2,5 godziny, 60 km do Szkodry. Niezły wycisk dla busa, ale dał radę, spisał się na medal. Teraz jesteśmy w miejscowości Tale, a wybraliśmy najbliższe miejsce, tak żeby jeszcze przed nocą dotrzeć tutaj na Adriatyk. Jest to taka miejscowość w pobliżu rezerwatu przyrody ujścia rzeki Drin do Adriatyku, czyli tak naprawdę delta rzeki Drin. Pusta plaża, niewiele osób spokojnie, obok nas jeszcze jeden kamper sobie stał, więc nocowaliśmy właściwie pod samą plażą. Miejscówka oczywiście z Park Fortnite. No minusem jest to, że przez to rozlewisko słodkowodne rzeki Drin jest tutaj po prostu wieczorem sporo komarów, więc nie zostajemy tutaj, jedziemy dalej na południe. No ale zanim jeszcze w drogę, to pora skoczyć do Adriatyku. Skanderbeg, albański przywódca i powstaniec, bohater narodowy, a my jesteśmy w Krui, malowniczo położone miasto, którego początki sięgają III wieku przed naszą erą. Znane jest z zamku, który góruje nad miastem, oraz z tureckiego bazaru. I właśnie na ten drugi teraz się kierujemy. Może kupimy jakieś fajne pamiątki. Spacerując wśród kramów tureckiego bazaru, oprócz tradycyjnych pamiątek i suwenirów związanych z lokalną kulturą ludową, natrafiamy też na sporo akcentów militarnych. Jest to pokłosie czasów komunizmu, gdzie szacuje się, że w Albanii przypadała 1 sztuka broni na dorosłego człowieka. Mówi się też o tym, że ta sytuacja i ta ilość broni w Albanii miała też przełożenie na późniejszy konflikt w Kosowie, że to właśnie do Kosowa trafiła duża część albańskiej broni. Największą atrakcją Krui jest średniowieczny zamek, który dla Albańczyków ma duże znaczenie, nie tylko takie historyczne, ale też mocno duchowe, dlatego że tutaj Skanderbeg odpierał ataki osmańskie 3-krotnie w 1450 roku, potem bodajże w 1466 i 67, ale wszystkie te ataki okazały się nieskuteczne dzięki bohaterskiej obronie. No i też na pewno położenie tego zamku pomogło. Ostatecznie nie został on zdobyty. I tu jest niejako symbol tego oporu osmańskiego dla Albańczyków. Zobaczymy, jaki jest stąd widok. No ekstra. Sama Kruja jest właśnie tak położona na zboczu. No i znowu ciężko samochodem tutaj lawirować w tych uliczkach. Ale warto tu przyjechać. Piękny widok. Będąc w Durrës
czy nawet we Wlorze można się tutaj spokojnie wybrać, bo warto. Świetna miejscówka na dziko w okolicach Vlory. Z jednej strony mamy lagunę Nartes, z drugiej ciepłe wody Adriatyku. Sporo tutaj stoi kamperów, campervanów. Wieczorami, wczoraj wieczorem było też dużo miejscowych. To zapewne na zachód słońca, ale też kilka ekip takich, które robiły zdjęcia ślubne. No doskonale tutaj jest naprawdę. Teraz wskakujemy do wody, żeby się wykąpać. A z takich ciekawostek, ta laguna Nartes to jest miejsce, gdzie żyje około 3000 flamingów. Takie rozlewisko, które jest utworzone przez rzekę Wiosę. Rzekę, która tutaj w Albanii miała być wykorzystywana do produkcji energii. Na szczęście zaniechano tego pomysłu i teraz od 2023 roku cała rzeka Wiosa została objęta terenem Parku Narodowego. Także no, to jest taka bardzo dzika rzeka i jedna z niewielu pewnie jeszcze w Europie, która w żaden sposób nie jest przez człowieka uregulowana. Zachody słońca są tutaj piękne. Wczoraj mieliśmy okazję popatrzeć. Dojazd tutaj praktycznie dla każdego auta. No, jest trochę takich schodów, bo około 2 km jedzie się taką drogą wyboistą, kamienistą, szutrową. No, ale można sobie poradzić powolutku. Wieczorem się troszeczkę tutaj korkowało, bo miejscowi wyjeżdżali z plaży. No akurat wjeżdżaliśmy na plażę, więc trzeba było tam się trochę sprytnie powymijać. No ale miejsce jest naprawdę świetne. Wieczorami tutaj wzdłuż plaży rozpalane są ogniska, więc klimat jest niesamowity. Można się położyć na plaży wieczorem w kocyku i pooglądać sobie gwiazdy, no bo tutaj też przegląd nieba jest kapitalny, nie ma innych świateł miasta, które by rozpraszały wzrok, więc widok na rozgwieżdżone niebo też kapitalny.
kamieniami do tej plaży, to ten samochód, jakby mógł, to by nas zostawił. O Jezu, nie mów tak. Jadąc na południe z Vlory w stronę Sarandy, Ksamilu, warto jest wybrać drogę SH8. Google Maps będzie kierować inną drogą, bardziej wewnątrz Albanii, natomiast warto pojechać wybrzeżem, no bo na trasie będziemy mieli przełęcz logarską, a z przełęczy takie widoki jak tutaj za mną. Przepięknie. Widać już w dole kolejne piękne plaże. No widać też ten postępujący proces komercjalizacji albańskiego wybrzeża, bo powstają coraz to nowe kurorty. Widać to dobrze z tej perspektywy. No niestety Albańczycy nie są zbyt mocni, jeśli chodzi o to planowanie przestrzenne. No ale wiadomo, każdy chce zarobić, więc to też jest taki nieodłączny proces zachodzących w Albanii zmian. Jeszcze dodam, że oczywiście są trochę schody, szczególnie dużym, ciężkim autem. Trzeba uważać też na zakrętach potem zjeżdżając, żeby nie spalić hamulców. Ale jeśli ktoś jechał tą drogą do Tet i z powrotem tam w góry albańskie, lub na przykład jeśli jechał drogą 25 zakrętów w Czarnogórze, no to tutaj ta droga to jest pikuś, że bez problemu każdy sobie poradzi z tym, żeby tutaj podjechać. Jest taki parking na samej przełęczy, ona jest położona na poziomie mniej więcej 1050 metrów nad poziomem morza, więc nie jest jakoś specjalnie wysoko. Zjeżdżając z przełęczy Logara, zajrzeliśmy jeszcze do Dermi. Całkiem ładnie położona plaża. Natomiast jest mnóstwo samochodów, mnóstwo ludzi. Są tu też hotele przy samej plaży. Pewnie poza sezonem to fajne miejsce, żeby sobie tutaj stanąć na dziko, natomiast teraz jest za duży tłok. Jedziemy dalej w kierunku Sarandy. Zobaczymy, co przyniesie następna miejscowość i następne miejsce, które zaznaczyliśmy sobie na naszej mapie. Kolejna miejscówka, tym razem miejscowość Borsz. Też stroi trochę kamperów. Tutaj jest długa plaża, wzdłuż plaży ciągnie się taka szutrowa droga. No i właściwie wzdłuż całej plaży można się zatrzymać na dziko. Trochę kamperów stoi, są prysznice. Jest tu dużo barów, są leżaczki, można sobie wziąć drineczka w barze i usiąść sobie na plaży. A ta plaża się ciągnie aż tam po horyzont. Oj, dała nam w kość ta wczorajsza droga SH8. Bardzo późno już dotarliśmy do Sarandy. No zeszło się po tych drogach albańskich, krętych, górzystych, to ta jazda niestety jest dość powolna. Już mocno po zmroku dotarliśmy do Sarandy, więc chcieliśmy szybko znaleźć jakieś miejsce, gdzie będziemy mogli się przespać. Camping Riverside, taki rodzinny, mały, ale bardzo sympatyczny pan od razu nas zaprosił do restauracji, którą sam prowadzi. Takie rodzinne miejsce, no 15 euro za 3 osoby i busa, więc cena całkiem przystępna. No a my przespacerujemy się trochę po Sarandzie, zjemy jakieś śniadanko, zobaczymy, co słychać na plażach i lecimy dalej w stronę Ksamilu. No i jest Saranda. Jedni lubią, inni trochę mniej. No tutaj przed nami próbka albańskiej architektury.
Saranda. Plaże dość zatłoczone, ale no jesteśmy w środku sezonu, więc ciężko się dziwić. No i za chwilę stąd będziemy uciekać w spokojniejsze miejsce. Chcieliśmy tutaj zajrzeć, zobaczyć jak to wygląda na własne oczy. Saranda to jest miasto bez jakiejś dużej historii. Po deklaracji albańskiej niepodległości w 1912 roku tutaj mieszkało tylko 110 osób. Potem jeszcze dwukrotnie Saranda wracała pod panowanie Greków. Stąd też jest tutaj spora liczba ludności też greckiej. Samo miasto to około 37 000 mieszkańców. Więc tak naprawdę rozwój tego miasta to przypada dopiero na ostatnie dziesięciolecia i to właśnie dzięki turystyce ta liczba ludności tutaj szybko się zwiększa. Te hotele wyrastają jak grzyby po deszczu. Więc tak to wszystko wygląda. Jeśli byście chcieli przyjechać w sezonie do Sarandy, no to musicie się liczyć z tym, że jest to po prostu tłoczne. Tutaj na plaży Buneci również można sobie ogarnąć spanie. Tutaj stanąć też na nockę. Tutaj sobie też ktoś zrobił taki van life. Niezłe obozowisko. No i o ile w Ksamilu i w Sarandzie w sezonie plaże są full pełne, natomiast wystarczy odjechać trochę, no 40 km od Ksamilu, od Sarandy jeszcze mniej. Mamy tą plażę Buneci akurat, na której teraz jesteśmy. Tutaj jest naprawdę przyjemnie, jest mało ludzi. Ona ciągnie się też, bo my się rozłożyliśmy tam dalej też sobie zaparkowaliśmy. Jest sporo miejsc parkingowych, więc nawet w sezonie nie powinno być to problemem. I tutaj widać też, że jest puściutko, więc można się tutaj wybrać, będąc w Ksamilu czy w Sarandzie, i liczyć na troszkę spokoju. O, tam pan sobie nawet ryby łowi. Dom Albańczyka należy do Boga i do gościa, tak mówi kanun, zbiór praw, którym przez wieki kierowano się na ziemiach albańskich. Meczety w Albanii można spotkać na każdym kroku i choć blisko 60% Albańczyków oficjalnie wyznaje islam, to kraj jest religijnie bardzo tolerancyjny i obchodzi się tu równocześnie święta muzułmańskie, katolickie i prawosławne. Albańczycy sami przyznają, że religia nie odgrywa w ich życiu jakiejś nadzwyczaj ważnej roli. Na pytanie, dlaczego tak się dzieje, odpowiedzi można szukać w całkiem niedawnej historii Albanii. Już w 1967 roku ogłoszono śmierć, a może bardziej wieczne nieistnienie Boga. To znaczy może nie do końca, bo w Ludowej Socjalistycznej Republice Albanii jedynym słusznym Bogiem miał być towarzysz komendant Enver Hodża, a jedyną słuszną religią miał być socjalizm. Wizja bardzo podobna do wizji Mao w komunistycznych Chinach. Kraj stał się ateistyczny. Żyło się zgodnie z regulaminem partii, a ludziom wmawiano, że są najszczęśliwsi na świecie. Totalitaryzm skutecznie zerwał jakiekolwiek więzi z wiarą.
Zeszliśmy z Sarandy do takiego bardziej przyjemnego, ustronnego i pustego miejsca. Piękna plaża. Jesteśmy teraz w Parku Narodowym Butrint. Tutaj jest stanowisko archeologiczne, które mamy zamiar zwiedzić jutro. Natomiast sam park to miejsce, gdzie spotykamy jeziora słodkowodne, szuwary, więc taki klimat niekoniecznie często tutaj przez nas wcześniej widywany. No jesteśmy już przy samej granicy z Grecją, blisko miejscowości Xamil. Miejscówka na dziko. Niewiele aut, dosłownie 3-4 auta miejscowych. Jest jeden kamper z Estonii, teraz podjechała jedna ekipa z Czech. No stoimy my, także jest dosyć pusto. Piękna plaża na nocleg. Dojazd tutaj jest taką drogą szutrową, około 3-kilometrowy odcinek. Sam park jest takim miejscem dość górzystym, ale przejazd ok właściwie dla wszystkich aut, więc nie przysporzył jakichś większych problemów. Idziemy teraz do restauracyjki, bo tutaj na tej plaży jest też taka mała restauracyjka. Zobaczymy, co tam dobrego zjemy, a Was jeszcze zostawię z ujęciami. W barze na plaży krótkie menu, ale bardzo konkretne. Ale widać, że już jesteśmy blisko Grecji, bo jest tzatziki. No i podano do stołu, wjechała rybka, tzatziki, grecka sałatka, no i fryteczki takie domowej roboty, no i oczywiście jak to w Albanii, chleb, do wszystkiego musi być chleb, taki kiedyś dawniej u nas w Polsce. Chleba sobie do tego weź, bo się nie najesz. Ale nie, to akurat fajne, więc myślę, że wszystko wygląda super. Albania daje tę wolność i możliwość obcowania z naturą, o którą w Europie poza Skandynawią już ciężko. Jest więc świetnym miejscem do wypraw na dziko, również w sezonie. Miejscowi odnoszą się do turystów naprawdę w bardzo miły i przyjazny sposób, czego doświadczyliśmy również biwakując. A przed nami jeszcze, to już w kolejnym filmie, trochę historii tej starszej i nowszej i wizyty w miejscach wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO w Butrincie, w Beracie, w Dziokastrze, a także wycieczka do Blue Eye i spacer po Tiranie.